Embaixada Japaun no PARSIQ asina kontratu ba implementasaun projetu flortikultura hodi hasa'e rendimentu ba feto sira iha área rurál. Governu Japaun liuhusi sira-nia embaixada iha Timor-Leste, sesta-feira ne'e asina kontratu ho PARSIQ hodi implementa projetu hadi'a nutrisaun ba labarik, liuhusi hasa'e rendimentu inan ne'ebé realiza iha salaun Embaixada Japaun Dili. Diretora PARSIQ Junko Ito hateten, projetu hadi'a nutrisaun ba labarik ne'e atu fó oportunidade ba inan sira atu hetan rendimentu, bele hetan asesu ba ai-han ne'ebé nutritivu ba labarik sira, liuliu husi atividade kuda no fa'an ai-funan fresku. Objetivu husi projetu hadi'a nutrisaun labarik sira nian, liuhusi rendimentu inan sira, ne'e atu fó oportunidade ba inan-feton sira atu hetan rendimentu ida ne'ebé ke sira bele uza ho livre. No uza rendimentu ida-ne'e bele prepara ai-han nutritivu ba sira-ninia oan sira. No taxa rais badak ne'ebé ke durante ne'e ema hotu dehan Timor-Leste nafatin aas, bele iha mudansa. Ida-ne'e mak ami. Enkuantu Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura afirma, Governu Japaun tau importánsia ba komunidade lokál sira, tuir prioridade ne'ebé hatuur ona husi Governu dasia Timor-Leste, liuliu hadi'a ekonomia, edukasaun, inklui situasaun saúde feto no labarik sira-nian, através promove oportunidade rendimentu feto nian. Ami fiar katak projetu ne'e sei promissor tebes iha rai ida-ne'e, tanba timoroan sira gosta ai-funan, no uza ai-funan barak iha serimónia no eventu oioin, iha governu no iha igreja. Japaun tau importánsia atu fó apoiu ba komunidade lokál sira, tuir prioridade sira ne'ebé hatuur ona husi Governu Konstitusionál dasia Timor-Leste nian. Liuliu ami hakarak hadi'a ekonomia, edukasaun no situasaun saúde feto no labarik sira nian, liuhusi promove oportunidade rendimentu feto nian. Atividade sira PARSIQ nian barak mak kobre prioridade sira-ne'e. Nune'e mós Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Igualdade, Armando da Costa, hato'o apresiasaun ba Governu Japaun, liuhusi Embaixadór Tetsuya Kimura no PARSIQ, ne'ebé ho dedikasaun tomak transforma inan-feton sira iha área rurál nia hanoin iha área nutrisaun, no hadi'a rendimentu ekonomia, hodi hadi'a liután moris iha família nian. Servisu, kooperasaun servisu entre Embaixada Japaun ho PARSIQ iha programa hasa'e ka dezenvolve nutrisaun ba labarik ninian no rendimentu ba inan sira. Iha Governu Timor-Leste nia naran, ami hakarak hato'o ami-nia apresiasaun wa'in boot tebes ba iha Governu Japaun liuhusi Embaixadór Japaun iha Timor-Leste. Nune'e mós ami-nia apresiasaun ba PARSIQ, ho ita-boot sira-nia dedikasaun ba tempu naruk, hamutuk ho komunidade, sosiedade, inan-feton sira, espesialmente iha área rurál, hodi transforma sira-nia hanoin, transforma, dezenvolve iha área nutrisaun nian, área rendimentu ekonomia nian. No projetu ne'e finansia husi Governu Japaun, ho orsamentu hamutuk 400.000 dólares amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.